Ahile sopite ho, tuni video isepi diu, ihoulimpi diu hile, ikoma toh, brother Sasat, sopi Sasat ahin na. Ama hi Liplian Vangkhojo sung mi ahin. Mitin ihet nau chu le ama hi phat masanga lhakhat lhing jop lou lai na ho. Hiche ho a, thilha toh kidal pa na. Chulai Tingpibung toh, chulai Liplian kikah a, jana ahung lamlhah nai, thilha in ana lamtin a, tuset ana tu dan ho na. Chungchang a hi ihoulimpi diu ahin, aman experience, atoh gim nei dan ho in houlimpi diu ahin na. Chujongle, chulai i upau hi, tu geiya hi lhakhat lang ache tah vanga hi damdoh jou lou lai ahin na. Akidalna a vati di hitan tin, hitia tenggol akiphu a che che na ahi. Ajan gina a jong khu mi ni le thum in agipi ji a tia ho. Hahsa tenga umna lai ahi ti chu kahin sei hitin, lungset in taona in ana geldoh ute ti chu kahin sei kit e. Ahile, he ona. Tua hin, namin hin sei in lang na he ona, namin aban le. Na background themkhat hin sei in lang. Introduction na. Aban teng le. Na sei chai chai teng le direct in na. Okay. Kha thilha in na lamtin a, hiche jana na tu dan ho chu. Ho chu in seipeh in te ho. Kipa umin na, masa in, naopa tau te na. Social media influencer khat na hi in, kipa umin. Kei hi kamin hile, kamin tah chu hile Jangkhosat Haokip ahin na. Hile loi le pai tamjo mi jouse chun Sasat Haokip tia het ahi in. Tu petna vang hi, ina hi tulai hi kamo um lai ti ding hin na, kiti le Delhi la ka um hin, Delhi la ka um hin, kahung doh, chomkhat lai Christmas kahung hin na, Christmas kijao le, isei di ham, Christmas nom dang akijao vin na, ahile Christmas kichai leng kiche pai dinga chu kium, Christmas New Year ho kichai le, che pai dinga kium jeh a chu, kama in khonung tah man ding ti chu, keima gel hi jeh a chu, tiam kin neo neo na kalhai le le ji hin na. Atheng in kisei le, kasei ding in, hiche nilhah katu ho chu date 6 ni hin na. Hiche ni hi, date 6 ni hi New Year hung kichai ahi. Keiho Liplian nungah gollhang ho hi picnic che ding tia hi kakigot un date 6 ni ahi. Ahile kache uvin, hiche a hi kahung kile lang uva hi, kei hi emergency kin khat kanei na. Hiche chu seidoh jeng taleng, keima plan hi kum seh le hin, kei chu kaga kikhat in, kaga kiphondoh nom nom chu ahipoi na. Chu orphanage ho ga visit ding ahilou le, meithai ho ga visit ding ti keiman kabol kum, kabol jing ji khat chu ahi jeh chun. Hiche ni a hi phat jong katam nilou phat na chu, picnic kahin kichai uva hi, bu kaneh chai kei kahung kile male a kakigot uva Saikul lang kajot hin na. Saikul a Zion Orphanage kiti khat um in na. Aban le khat lang che be kit le dispensary, Saikul dispensary khal jep ma hon orphanage khat um in. Teni hi ka visit ding ti chu kagel hi in, che ding, ajing le matah visit ding. Kangpokpi lang phah pai ding kati hin ahile. Kei keima boina chom chom kanei tan na. Ache phat na visit man talou a in lang jan pung 8 minute 45 ho ahi na. Hung kile dinga kaum ahi tan. Hiche a hi tiam orphanage tin lang chu koi kum seh a kahin visit tabang hi a chu. Aki visit lou in khonung ji lou na. Ipi tamtah akipe lou ma chu. Hiche chu keima plan hin tua kaseidoh hin na. Tuni gei min thudoh na chu kasei nom ji lou lai hin ahivang a chu, tunin seidoh jeng kati na. Amaho visit ding chu keima plan hin ahinla. Thil hi kagel banga keima problem ni tah hung phat na chu hung kile pai ding kahin. Ahile kahung kile a hi, atu ding hon akipel thei poi ti khat banga chu na. Atu ding atu tete ti bang khat na chu. Mithi ding in athina ding apel thei poi ti bang khat na chu. Jan hin gai tan ahivang a chu. Kile ding chu kalunga chu tim in langa hi. Ahile dap mong mong hi in ahinla. Hiche a hi kei hin kalunggel a hi. Ahilou kile ra tange loi ho koma geh tange tia kaloi hon ka phone ahi tan. Ahile kaloi kapai hon hin hung geh tang ati. Ahile kanaote hon ka phone hung geh uvin tia lupna hung kipha gam ahi tan ahile. Kagel gel kit le, kile tange tia kahung hin. Ahile mi ngam tah chu kahi lou na. Mi meisan behseh chu kahi lou. Ahivang a chu iche doh iva doh na hi min. Taona hung kiman jing le phai ti khat jeng chu taona hung kahin kiman hin. Themkhat chu ilung among in na. Min aha kah la sei ji in gampum lhanmol ho na. Aban le Gangpikon lhanmol ho hi agimnei ati tabang sei ji avang a kei chun, ipi ju le sa akidon lou a, phatea akiche a, si akisei lou le ipi na. Boi ding ham, tang chu kakigel a le, kahung ahile. Pathen lungset chu imacha chu aboi tapon. Ahile lampi a hung hi loite ho gari a car a hung uvin. Naote ho bike chu tolsah ute, kei bike a kache hin na. Naote ho bike tolsah ute, nang car a hung touvin. In phat le kikhel tu taute tin ama kei chun. Kho he no car a touvin. Kati a kei chu. Chun kahung nop lou chu kahin dalha, kahung pai pai le. Ahile Gangpikon a pat na na, lampi ni kikhel chu. Lampi ni um in chu khat lang chu tile, Sinakeithel na, Tangkhul ho kholang chena ding lampi hin. Amaho kho la kache jong le lhanmol kapal ding hi. Ahile khat la kache jong le chun iti sei dem, Tingpibung lhanmol um kit in na. Aban chan a keiho Leplian lhanmol um kit chu. Ajong le Sinakeithel lang a kache ding chu, neo neo a amaho samsao ho um jiu na. Kah le lhanmol um chu kapal nom lou jeh a chu. Chin lha tah chu Gangpi kona jong concert na. Khat ana um in, hitia chun kaga vet pa, hichong phat kakingah pa a. Kavet le minute 2, minute 3 ho kavet jou a hikong kakile pei tan. Kakile le Tingpibung kakhal a hin, Kenbu a mi ni na chen na. Amani chu them, jan a dap jang chu themkhat sat doh na la jung don hun mai thei na. Amani ana kham chang hun in, in kham hun in, meikhet lighter ho na, an thum hun kei in. Kapu poi kati le, cha chu, ahile che jing o ti hun in tin. Man theu nei he ti hun chu amani chun akham hun a sei mai thei na, kei chu nopna kala. Kan khal pei pei le, chomkhat jou va hin, amani kan khal jep ma le, lampi khat na gari na sin na. Gari si khat na kinga an cha chu, chi gari si chu 50 meters tam kaga khal a le, mi ni kenga na chin na. Amani kenga che hun jeh a chu, lampi ma neo toh ahile, amani chu side khat langa che lou. Alai tah a, kiti le gari kang nung ti ta te na. Hiche teni a che hun le, alai hun a kache jong le, themkhat khat chu amani chu kahit kha thei ding um na. Ahile ading na kache kit a jong le, concrete chang ho chu katol khel le, lamlha kalhai lha thei na. Hitabang hi a kei chun. Cha hon kapeh peh jeng le hin. Amani vet jong ivet hun lou, aban, ache, akitu che che nei tai. Hiti phat na kei hin. Kalung hang thim ta na. Kati chu sao thim pi a nung na kahung ta chu. Bike kitol hi a chu ikeng kikhai a ol a kihung ta na. Ahile chomkhat jou va hi. Khal tang e ta hi kei chun kalunggel a chu eimi chapang hi mai thei na. Ahilou le. Jan dunga nisa ni chapang ho, ju kham a, khu helou ham tiang kaginmo thim na. Ahilou le, keiho Leplian le, keiho Leplian lhanmol hi, ga sei ding a chu, Nepali kho dong kinai ta na, Nepali veng to jong. Hita kei Nepali jong idam kati. Amani kivon dan hung chu, ap thim thim na kivon hun na. Cha amani ga sei ding, amani sang lou hi. Chule, idip chan ho bep ma pha hi. Amani hin na. Nim ta cha kin chapang a kamu hun. Ahile chomkhat jou va hi, keiho Leplian lhanmol toh kitoh ding a hi lampi len jep in na. Cha chu kei hin khal tang e ta hi gari kaga ha tol thim a kakhal tan got le. Kakhal kon chi khat na hi kei langa amani hung sa in pi un hung lhai hun chu. Chuti phat na ken amani kata kha ti phat na lamlha katol lha kata le. Kol chu gahi lou in na. Lampi sem khat ga kol thim a kalhai lha chu. Kalhu pai lou he gari chu. Kan kisen sa kan tol doh kit le amani masang lang ka um ta na. Phat na kei kakinga a. Kanung vet na kasei hi. Ipi na ngaito a tai na um ham. Min hon an bol a min thil an sei le emergency um mai thei na. Side pi tang em ta kasei. Amani hon thip cha ding hun nei te, mi cha sei hun lou ve te. Ahile kei jong hin, ei pau kasei a chu, i donbut lou a chu, ahilou le, Nepali ngam ham na, ahilou le, i be teu na. Khat ngam ham tang chu kei hin. Meitei pau kaga sei kit chu. Ahile amani donbut talou. Ache phat na hi kei jong hin. Bike hi. Kaga tol, kakal doh, kaga tol got chat le hin. Kakal doh tai. Cha hi sunga kaphah sam an sei hun kit hi. Kakit lam in ting kei jong na thim na. Cha kalung hang e ti cha gari kakham a. Ka glove kala doh ite. Mi jan hi a glove kitu na. Jan gei ta. Glove kakitu kala doh, helmet kala doh. Cha hi leather jacket kakia hin na. Leather jacket kakai lha. Phone kala doh kakho le. Kimu talou amani hi. Akai ma lunggel chu hile. Kamasang kan khal jeh amani kan pha masang a chu gari khat ana sit jeh a chu. Mi a kachu ti gel dan hi chu amani gari si ham ta kagel na. Akai o chun amani hi. Pu phei ding, keiho khu gei be, Leplian gei be hi na. Pu ding la chu dalha ding. Ahuilang jut gun ham tiang kagel hi chu. Aneo ma hin kalungset in tin. Kipo pha hen kati hin. Ahile, hiche a chu kaphah sam sian phat na kakum lha kahol le kimu talou. Kei jong kalung hang thim ta na. Ami ding a kagel gel jeng khat lang na kipum gel lou na. Akhat lang jan gel lang kajam mai thei ta he, kei jong kihe talou. Chea chu gari kale kaldoh kit na kan tol got chat le sunga hung kisei dan hi dih talou na. Ti chu thum tabang kaphah sam hi vil kha, kha an kha chu, katim lung kilip na. Chu kakin chu, hita kakin kha lou hi. Jat chom a kahung kin le, ka ulchi ma hung sohdoh tabang na. Chi khat a hung min tin, ijun jong soh tabang hung mai chu kakin dan chu. Tai kalung hung nom talou. Chubang dam a ka ulchi ma hung kai na. Ai. Gari tol tang e ta hi, ajeh chu sung vel thum kisei uva, tamtah hung kisem hi chu, thum bou kha vang a chu. Gari hung kikha, ahile, kakom vel hung kisei phat na chu, mi nin gangchal a sung chu an sei ding chu, katahsan lou ta chu, okay. Tua jam pa in kati le mi lhei gin kaja, kale vet le. Khat pa lunghang tah hung lhei te, amai so ding khat kamu chu na. Lunghang tah hung lhei phat na kei hin, cha dih te poi tai. Gari kamo he le hin, kalhei ta chu, gari kalhu dih chu na. Cha hi, Changmat kian sua ka lhai phei le hin, keiho kho Nepali ho gang khat lhanga chu, tam turning um a chu. La chu bang ka ta di chen he, ahivang chu komla ka lhai lha ma, ka lhai doh pei pei na. Ahile, mi ni hu nia khat pa ni vo pa ni te, vo ka ti le. Ha i vo chu, chuti nat behseh lou, ahivang chu kivo ka het ta chu. Ka pha sa mo kivei tabang kikhen tabang na. Ahile khawa kivei tabang phat na hi. Nepali ho khua chu ka sang doh jam hin na. Ka pen he, aja vang le phan te ta, ha pen a ka pen a. Ka pen le chomkhat uva hi. Nepali ho khulang tol to tang hi ta gari ka tol le hat behseh pa na chu turning kibol man ta lou na. Le ka hung lhai pei pei le khat pa hi. Ka chunga kal doh hi ipi ti ham ken kihe ta poi. Ka lol vang hi kimi tabang hi. Hita. Ka sei ding a hita kimi tabang hi na. Ka het ni a khut ong chu tam chat le le tabang ka het na. Kei ka hai thei lou e te. Chuti phat na hi ka hung lhai phei phei le. Hilai a keiho Liplian le Nepali kikhu kikah hi. Nepali missionary na. Khat ka koi ho keiho khu. Hiche kikoi pa. Hi atu la ama um lou chu. Ahivang ama in koma light bulb kikoi chun lampi lang salva hi chu. Cha chu bike chu kan tol a le. Ka kichat mong mong hi vang a chu. Kicha lou tabang a ho in lau na ta ka ti na. Vang chu ka kichat mong mong a sei jim lou e te. Cha chu gari chu kan tol lai lai ba chun lampi lang salva gari ka kham vai ve a. A khut la doh pi di ka ti chu. Ajeh chu aman hou lou phat na ka hai thei lou e te. I hai na um thei ta lou na. Ka la doh pi gu ta wa ka bol le in lau lam ka het lou na. Ka hung le um ta lou cha chu. Ding hun a ta imo ven hun ta chu mani hin. Ta ai ke jong. Kam le i kha pa ni khet ni chu. Hei ta ken tam. Ka kichat na. Ma chu hei ta ka kham chu. Ipi pa wa kihoupi ding ma ka het lou a chu. Hei ta ka mu kham le. Bial ni vel thum khet phat na chu kong hi. Ka lunghang thima le khat pa chu tai. Kiti le thilha toh kidel ti le chun ka sei val mai thei na. Yo no thilha toh kidel nan ti tai na. I sei le chun kidel toh kiklo te va ke ka kithu lou he ji chu ka kichat chu. Ki ha thu hen lang amo hung luang ta hen lang in ha vo le. Tem. Kithi dam ti chu keima expectation hi chu na. Ta chu. Ka kithu behseh le vang chu tai ka non non le in ha vo an phat na chu kong hen. Ka hung kai ti ka ti le. Ka hung kal hing so ta na. Ka kithin leu le. Pen hung ka pen e te. Ha pen a ka pen. Cha chu ken jong ma khat pa tai ka koi hin na. Ka koi ka mo le he. Ka le la vang ka tang lu na. Le ka nung la khat pa nin vo kit. Ke pa na he ka tu tu sa ka mo ma ma na ka mo khet khet nei tai. Amanin ka phasam lang khat pa in ka phasam lang a khet na. Ale ka mal long ka to phal ho ti den na. La la hung a pi. Khat pa ka mit vel thum lang khet chu chang chu khu ka ha mu lou ti le ka mit ni jing dan ta ma um na. Ale a ken amo mi te pu ti ka ni het na hi, ka ti mu lung kilip ka sei ta chu na, hicha pat ai leu le, bike chu bang ha tola ka tola dal pha pha jeng hun chu na. Cha pat na chu mi lou ri ka het nei ta. Chu bike jong chu hat mo ka ti jong le chun, mi dal pha chi hi lou chu na. Ka tol vang man in, in dal pha khop min lou pha na chu, mo mo gari chong chu ding du ham mong ka het lou, ka nung lang chu ipi ti ham ka het lou, ahivang a chu ka lol kimi a pat na chu. Iti ham. Ka lol kimi a le, ilai ka ling ka no ko ma hi na. Mi tabang hi hul sa tabang ka ja he. Ka vet pei lou vang a chu ta chip cha ka ni ka tol vang a chu mi lai um a ka lol mi a chu ka het chu. Cha he, ka kidal chai va he, kidal chai kiti le. Mi thum hi chu. Bike hi, gear free a ka koi a le, kili lhu ta chu bike hi ka kham man ta lou na. A lhu chu ging ging jeng ta chu. Thao ho ana ja ta na. Ele gari kom chet na chu mi khat ding kit chu sam sao khat. Ele ama hin ima chai lou lou he ke. Ima chai lou lou, i lou lou a chu ama chu ken ka ha vet ngam lou na. Khat teni bou chu ka kina pi le chun, ka kidal dal lou le hen ama ni nung chal chal lei tai. Nung chal chal hon a, a jing la dut nung phat na hi kiong. A nung chal hon tai ta gari ka phoh doh na. Ka phoh doh a le gari start ka bol. A che ging chu one ang pan ta lou na. Gear to ka le pe doh a. Ka mani ka velam lou phat na chu hut khat na ka to le ka ti kit le. In dal pe pe kin e tai na. Amani tham kan khala jing la jing khal in pha pe pe kin e tai. In vo hon le. Hei cha jing la kan khala chu Nepali ho in lhang e tan na. Le. Ka in ko mai tai ti tang e. Cha chu ka in ku diam ka kau he. Ka palin ti hausa tiang na. Ka kau le mong ja ta lou. Cha phat na hi. Keu khu ka in ko mai turning khat um kit chu. Gari ka ol to la ken to ka ga pha cha na hi. Gari hi kiman ding a ka gin mo hin na. Nidang a chu gari ho chu tile nom nom a kikal to thei hin chin ha chu ka ha tol vang a chu gari hi kitu ta ma um. Ai la ma long ta kivo ta bang hai um na. Ai chu la ka kicha val yam chu kihe ta lou na. Cha chu ka tol to a ha pen a ke pen a ka tol to chu ka khun wa gulhong chapang hong. Tini chu picnic ni ahi a cha mong jana hi bonfire ta ma chu thing kiti va ki oi na. Ale nu kha lang je mo hi. Ahung kum su va hi among chun ka pen ho chu jao chu mo vang chu chung lang ho chun jao na. Hitia usa nung gari tao tol hi a ti. Gari ka kisen sa ya chu na. Are ke na mo tu dam ti ka gia. Le gari in kan tola ka lei tola kan pha a hi. Ka nu le ka pa ka kou hen. Hen no ha po ta ka kou le ama nyo ja na. Ajeh a vang a chu, iti ham. Amani hung kitho le kei in kalhei lhung pei pei tai na. In kalhei lhung le, kot kikil a chu amani, jan mu phat na kot kikil hun. Kot chu kamo chut hong le, in gan da lut hun chu amani chu. Cha hi. Keiho kacham koina ho na, chamcha ho, champong ho koina chu, champong mi, a chu keiho iti ham, kakichat lheh vang a chu, angam cha kahi lou, kalung mo ha nei tai. Kitou thim nom talou na, katou thim le amani, in da le dinga kagel a chu. Tou thim lou a champong chu kala a le, khatpa ka veranda u hi, khum thum hi na, alai pa koma khatpa ding hi. Cha chu, ti tan te tai chamcha hi, in bon hun chu kagan thei behseh chu lampi a chu na. Thusei them chu kile, hoitah sei thei hin. Ama chu. Ibol kan thei behseh chu kalung mo han, kalhung soh kakang kakai a chu. Kichat toi le na, ahivang. Kimo um thim lang kot kikil dan le. Kicha che che mai thei a chu. Champong chu kala ba. Chi veranda khom koma pa chu kamo sah jing hin na. Kasah kacham chang chu abong hin. Ahile kasah khai kasah kha lom kihe talou ta chu. Chi ka veranda khom chu leng doh ta na. Ahile chai khat pa hi ajing le va kikah kiti le ti sei dam rice keiho leitol chu akhal ma rice mi um pei pei hin na. Chamcha lem nang pha na chu khona le kikidal pi nom lou. Insunga kachop doh kit le chamcha kahol a kimu talou. Tucha chu um na. Tucha kagala le chun rice mill keiho koma rice mill khat um in na. Rice mill kot koma din phat na chu kamo dala le kot to chu kamo vei tha hin na. Ka vei tha le kot jong rice mill kot ong leng lha na. Ka tucha hoi lang leng tam kihe talou. Cha hi ajing la kilut nom lou na kot kihong ta cha chu. Insunga kachop doh peh peh kartus ho kala. Ahile, kartus kala poi, kartus kahol na. Achang hi kin kakoi ji hin. Achang kala doh, kartus hi kapa hi la koi doh um kihe lou. Chok kahol le, kahol le le. Ahile thal ho la doh ding le, mun mun a kisel le le ya chu kilo doh man talou na. Kakitom lou le kanu le kapa hin. Boi boi tai tu hun chu. Kakeng ho tu hun, ahile ta chu ikoi lhu tho na, ilhupi tho nei te. Ahivang chu kei kalung ha kalhai doh kit na le. Tucha chu kala kit na le. In gen in da lut nom hung tau. Tu tu diu ve kati na. Ta chu kahol le le hin. Khat pa hi rice mill pang langa chi phei a chu. Ama kakap di kati hin. Ahivang a chu. Ti sei dam. Kenga gamo da lut ding khona kidal pi di kabol nom lou na. Ajing la kalut nom deh lou hin. Tia chu, meithal kihol a kimu talou. Ka inkoten tai tu dan phat na chu ma kakitom doh kit na le. Tucha mama kala kit na kahol a kimu talou. Ahile kaho jong mi jan hile chu mi jan a ong ha gin jep chu la na. Kaho tia ja soh kei phat va hi tia tai dal so so le. Ahi cha chu kihong tiam mi ong tam phat na kalung ngam dom ta na. Le cha hi ka inkoten doh vang sei ji kei lou ta chu jong kithing lou na. Ai ulchim ong kai lou. Chu bang jan dam a ulchim kai lou ta. Ahile, kadat ma khat hi, kei na pat na kahung ji teng a le. Keiho hin uicha hi ni ho kanei uvin na. Uicha ni kanei. Uicha teni ka gari kin jong het chu. In dal jin lampi a pat na hung lim hun ji chu. Ahi china chu uicha hung kakou chu. Kahung jam ma chu ka uicha hung in vet hi chu. Lai va na kho va kamu na. Ka in chu kasei ding chu lai pukhri le lampi ta kikal to a. Kakivel to ta hung le kilut hi chu. Lai pat na chu nai chai tho na ma chu lang kakivel ji a chu. Lai kona uicha an vet ji le imu phat le in dal suh ji na. Le china chu, uicha chu in dal talou. In kalhun nang ka uicha te hi ihap lou e ti te le. Chu ba kachu liu ma ka uicha te hi bench noi a. Chep chan a mu ta chu. Ahile che kati le, itam thil kidang tho khat na kahet na. Hi chu, ka inkoten le mu lou kin le kamu mu jing nalai na. Ka uicha te ni chu thep chan a bench noi a kikul khup chu ihou talou. Ahile chomkhat, hita, ipi tiam, ipi tiam, ipi tiam, ka khosung mi hon i dal le le phat va chu, i tu le le phat va chu, sein, sein. Sat ta insunga kailut na. Tuilum hin la vin e ti le keiho. Asei ji um thei lou chu ipi ti kasei nam pe na chu na. Sei di kati jong le. Kakam no pha che chu na ka um na. Hita chu kam chom hat lou va. Among hin, thil um dan hi, ahet thim tau na. Ni ta pu chi ta ma gin mo pha va chu. Thing ho mo mo in phi dan tau no hon man chai va. Kahung khin lha chu. Katahsa hon chu keiho, kiham thei talou na. Kalal val phat na chu. Kisei dam, mi khat nin, i oi ho an hi anat bang na. Ahung nat chu, langpang hi ha vo hin, kavei lang sisi ha vo hin na. Kavei lang sisi to, it lang kamit langpang ji langpang hin na. Aha vo hin. Ahi chu, kahung khin lha pan ahung nat pan chu kei, ha mo kaham thei tapoi cha chu mo hin. Gari ho la va, keiho kakho kom va, i be teu na. Pun san sil, hing ni ho ti tau te na. U keng ni ho, amo kho ahi tem tau na mang na. Tile, visionary ti vin mo hin na. Thil ga mu thei mo ti ding dan hin. Amo kama pui tau te ti va gari an pui so kahet chu la cha. Kaha ma le tiam ling in isut ta bang, hiu in sut ta bang kium in tin kahai nong kiha hai thei talou na. Gari a het doh geu vang chu kahe dang kahe tapon. Ahile, jan langa hi, Ama koma ipolut uva ama hin taona ho an manchai, mama an bolchai hi. In a lepoh tauvin pharei tai ti hin ahile. In poh a pat na hi kei kajou lou ahi ti thipchan a kaum phat na hi amo nom ta moi tai ta in lepoh na. In poh lhung uva hi. Tila amo sei kasei hi o, kei chu kamu talou hin. In poh lhung uva hi, tolhang a imutsah uva mei ho ti uva um so lou hin. Tam, kanaote khat in he o, he o tai kou chu, tam. Mi chu kaha thim tabang um na, hima chu kahailou phat na hi, ka u hailou chu kilou te ti na. Avet nole. Hailou tama, kahailou phat na chu ikou ho ta chu abol lou na. Minute 30 lang hita chu hailou tama kaum ahi tan. Ahile kanaote ho hin hui ho piu na, goi ho sot nu. Kasangkhol katoh kasut uva tui ho ichap uva ta chu ilo lele u na. Ahile chomkhat jouva hi, iti sei ding ham, 30 minutes jou lang ahi, thaman kahung haidoh ahi tai cha chu. Amo them, amo khat le ni hin, athi ahi tai tiang chu alah ta na, amo tua sei dan ahi. Ei thei tapoi ti uva hi, athi dan a ikoi uva ta. Ahivang chu Pathen lungset a kahung le haidoh hin. Ahile, kahung haidoh lang ahi, kalal val jing hin, ipi ti sei ding ham, kahung hadoh le, kho kimu talou na. Katahsa chu la na jing kichat thei mong mong talou, kei hin. Kalal behseh jeh a hi kho kamu lou hinte tao hin kagel na. Kahung khahdoh a ka inkote koma, kaha le, kho kamu lou a chu, light thi ham kati le. Ei athi poi a va e tiu na. Hello. Ipi nati ham tiu tin. Khat le ni sat, kho namu thei tam, kho nahet tam tiu na. Kahe e, vang chun. Light nathao ham kati le, light kithai poi a va e, kho namu thei lou ham tiu tin, hinge kati. Kei kalunggel a pet na chu. Kalal behseh jeh a chu na, mi tahsa lal behseh nang le, tam na, mit ho, mit ha, ahilou le. Khojat nang mang thei chu chomkhat khat chu na. Hita chu kagel in tin kei hin, amang hinte ta kakigel. Hima chu, kimu thei talou na. Kamu lha got jeh le, kamang tabang a chu. Kamang, kakitah lha got tabang um ji chu. Kakitah lha te phat kahung kin kha kit jeh le ta chu kimu thei talou na. Ahile ta chu amo hin ijut uva ta itoupi uva. Kicha hin ima te pona te tiu ahivang a chu. Kachom kana mut lha kit. Ahile, khovah a pat na hi. Iti kaha vang kho kamu lou ahitai na. Kamit ho ipi ti ham kati vang kho kimu talou, cha pat na hi ilung neo pan ta na. Katahsa nan ho chu chom a um tan tin. Ahile, kho kipum mu talou hile, kalung neo mong mong ta, ahile, kalung mit a chu adang kimu talou. Amaho toh kakinah ho na. Kakibou bou chu kamu mu jing tan le. Iti sei ding ham, mi mit kisin phat na chu, min ka um e ti vang a chu adang kimu thei talou na. Kaleitul uva kakidalna ho, ahilou le. Hia kasei chu missionary pa in koma kakidalna ho na. Kalol ameh ho bou chu kalung a kilang lang jing ahitai. Hiche kalol ameh uva chu iti ham, akhut chu balse sudan a kahet na. Chula khut balse chang thim o tabang na. Tam ihet tabang ma kahet chu. Hichu kalung a mang thei lou ahi ti. Hichu, amo ming le chu kichol thei talou. Ahile ajing ni thum hi kho kamu lou hi na. Kho kamu lou, ahile jan khat jong hi. Hita hi kanaote jong idop lele tho tau na. Ijun jong ta chu kithal nei ta ina na. Ta chu kakhomi hon jong sun a jan a igipi uva. Mai ati uva na. Ta chu sun a jan a mi tilem tou thim thei talou na. Mi jouse hin jan a mai kinung a golang hoi. Nang ama tim talou. Khosung mi jouse hin ta itoupi uva. Kakichat phat phat le keiho kaumna ve kicha hin ta chu sei diu na. Ahivang a chu kei kakichatna chu dang chu ipi ham dang hi behseh talou. Kho kamu thei lou pa chu na. Gollhang lai ta kho hin mu lou ding chu kagel a hile hahsa kasa mong mong. Le jan khat jong hi nat ta kahung nat nei te. Chin hala kahung nat hi ti sei dam. Amo hin ipi ipi nupi um kei talou, ahilou le thil namse nupi um mai thei na. Ahivang thil anamse kaja chu. Anamse ui bet khat kaja in tin la pat na chu kahung nat pan ta na. Na mong mong ta ka oi jong chu kihe bang jing na. Cha chu kalung mit ham ti dam, atam ti dam, sap ten hallucination ti dam na. Hijong chu ham kati ji, ahivang a chu kakichat behseh a chu chom chom kagel ta mong kagel ji na. Ami ni hung ding mong mong a kagel hi. Kaleitul uva hi na. Kamit kho jin vang a chu mi ni hung ding mong mong a kagel. Ahung a kagel hi. Hiti phat na hi, kei amani hung ding a kagel lai tah chu kahung nat pan chu. Hana na kanat phat na hi. Ahipoi, kanaote koma, kadou lal behseh phat na chu, chamcha chun pi na. Leitul a, kitutu ving kati tai. Kitutu ding kei katheng le, thi tang e, kadou lal val tai na. Ati le, kakhote, ngai um keu kum na ve tia, thal hong kap dinga ready bol le, kaleitul uva mei ho tiu chu na. Kaleitul uva mei an tiu hi, mei gin hi kaja chu, ati le, mei kitia, gin te bom ho kaja, le, bas, gamla tho chu le. Hati nga chu ka sensitive mi chu na. Kakichat mong mong ti nei ta chu. Ahile, cha chu nilhah seh le mi hi, taona imanpi ta ibolpi le, chu nilhah tah hi, kei kalhahsam tamtam na ve ta jong le chun, khat le ni chun, ju don hi mai thei hi, ju don hi na te ta tu thei le ti na. Kei hi sei ding a chu, neo a pat na ju ho hung don mi jong kahi lou na. Ahile, Hiche nilhah chu khat le ni chun, ju nadon ham ati um ahi chu, ahivang chu. Eijong kiham jou lou na. Hiche nilhah a kalung, tiam amaho hunga kagel tabang na. Hiche nilhah a pat na chu, hiche nilhah jan a hi, tile, kadam ding dei behseh a chu, mi jouse hin, ama het het na chu jan u ahitai. Ahile, kei jong hin, tile, ami jong chu min ga pha jeng kating na. Koi mo nong ahipoi, kasei sei jong ahipoi, kum chang kadem jong ahipoi, min ama ma tahsan na. Ahile, Lamka langa GMFDI te na. Nuching kholam tiang chu ana phone u na. Video call an bol u ahi te. An bol u hi. Ahile kei jong kahung khah lou thei na khu kahet chu. Kaham jou lou chu, ka eu nom lou tile, kalal behseh a ka eu nom lou chu. Ajeh chu, itiam ka oi nat, anat jeh a chu kakipeh lou le, hol a kimu lou na. Mo i tu cha khe u le. Ya kipeh na kilal lou mai thei na. Hita ka oi nat nung hi kahet khah lou hi na. Ka oi nat ahilou le kahai thei lou ho na. Hai di kati le hung doh lou. Kale jou bilung themcha khet lut ta chu kium dan in katahsa chu peh jeng thah jeng tama kaum na. Ahile. Hitia chu among chu kadam ding ngai ang chu. Nuching kholam mong chu na. Ana phone nong chu mai thei ma kei chun. Kasei hin, ajeh chu among katahsan mo tina chu ahipoi. Hijongle mihem chu eima ma kigel hin na. Ahipoi chu nei bolpi hih uvin kati. Ajeh chu phatea chu taopi diu le chun pha ding hin amahon kiti le, amaho kadem nong ahipoi o. Tile. Ama chu kanaote ho chun mi athi ding tama kium phat na chu, ama thi ding ahikoi e ti. Hitia chu kanaote ho kap gam ta, kalu ho chu jut uva he o, he o ta kau le. Amaho chun thilha nalungset ve tua sei le leu na. Ahile don hih uvin ne tam. Asei le leu le chun, tiam, lhagao mei ho kan hal diu ahi ti na. Aka chu he jong um thim tileng kalal vale kati le. Ni chu chu liu jeng tha chu. Chu mi chu, ti GMFDI hin ko hong chu, lungset a bol chu. Kahin na ding ta chu min, ama bol thei tan bol tan tin na. Amaho chu, koi mun a kapachat chu, ingailut nau chu na, kakipa chu vang chu. Amaho ma tiam, lhagao mei a kan hal diu ahilou le. Tiam, thilha chu, thilha nalungset ve ti ti le. Kalung hung um mo thim na kei jong chu. Tia chu. Ei, lungset tan ti bol hih uvin. Keima kitao tange, kitao kating, kathim le thi tange na. Tia chu kadeilou nei bolpi hih uvin ne. Keima jingkah le, tuni jong phat le, kakhat kitao kating, katao a, kahin jou le, hing kating, kathi le, thi tange ta chu, kasei jing le la chu, kakhovah han khat le nang chun. Apha e, mihem ama ma kigel hi na. Ati uvin le. Acha chu, chomkhat jouva chun, ti chu, ong chu, a case ong chu, close tauvin na. Ahile cha hi, itiam, ka insung ta dang dong sei chu. Tong asem chu Maiba komang chin na. Ahilou le ama Maiba chu kang la tum bia min aphat na pha hi, ahilou le. Ama chu taodam hi, ama komang na che le pha di hi. Ama chu southam hi tung. Min kadam ding ngai deina chu asei hin, ema kei chun. Ti sei dam, pi le keima kitao masat phot phot nge ta chu na. Khung kamu lou lai hi ajing a hi kapa koma. Pho va ta pa kati le nge. Ava thim thim tai ti cha chu. Hoina nung tha uvin, kei tam. Pathen a kahal mo me kati nei lou pi chu. Keima kitao nge ta chu. Hoina chin in kalunga um jing na. Cha hi. Khung va vai ka insung te hin. Gari a hi hoina in tha va. Ken kasei. Khat cha um hih uvin potdoh uvin ne, kon un kil dan na. Katia taona hi jingkah lang pung 6 makhai ho na. Cha pat na chu katao pan pung 11:30 ho na. 12 ti me me a hi. Taona kaman chu kahung kha tiam. Hello, kamit kan hal kahung khu kan mu ta chu. Ta chu. Ahile, kei chu Pathen a kahal mo mo kati nong ahipoi na. Pathen kama tao ding, idamsah ding ti kakihet thou hi. Idam lou vang le ta chu kei chu. Thi ning ti tabang chu hin na. Khat le ni chun, kholang pui ding, ti le lou ho jong mi semthu ni asah ding tiu chu na. Chun chu bol ngai poi. Keima kitao nang nge, mi chang sei hih uvin na, ni silung gim da tauvin kati hin ta chu. Chang chu, tahsan ta, Pathen tahsan ta chu. Kaga tao hin, kei chu Pathen a kahal mo mo kati nong ahipoi na. Hinla, Pathen chu mi jouse bol thei pa ti kihe a chu. Kaga tao le. Atina chu khu themkhat kamu pan tan. Hinla, khu kamu vang a chu, kaha le ni sasat a chu khu kaha thei lou lai hin, sa behseh na, vah behseh na na. Ahile, tu gei a hi lang kajih lang pang pa hi na. Kajih lang pang pa hi, kati le date 6 ni a pat na tuni hi February hung hita chu na. January date 6 a pat na tuni gei hung le. Tuni February date 4 ham na, 5 ham hung hita. Tuni gei lang pang pa hi. Lang a kisem a le khu hi kaha mu thei behseh lou lai. Te lang a ha khat, lang a khet chu, a khet lang hi ha boh piu hin na. Hilang pa hi khu hi kaha mu thei lou tua hi aban le. Hiche kamit sung lang hi na, na lai, aban le lai. Kabu neh teng le themkhat numo khat um nalai chu. Tiam bu neh le tiam. Idea bang chu kilhai thei lou na. Kikin dot dot ti tabang khat na, khat na um in tin. Ahung le chong hi, tua hi lang sisi kavei lang na, lang ti ta hin, lang to hin, lang vei lang keng ti nung hin na. Lang ti nung hi ha vo piu hi. Lang hi ha vo piu ve ti kihet na khat hi. Ka kina pe va chu ka nung lam pa hin, ape he, alho he pi tiam, an so kha chu. Ka lian thang de he na. Ti hampa la ka chu he. Aban le lang chu, Kahung jam a chu, khao a kivei ham ahilou le, mol a kivei tabang ham khat na. In vo vo jeng hi ama chun. Ahi chu, chu lang si tu gei a hi lha khat hung val ding tan na. Tu gei a hi. Date 6 sung le lha khat le thing thing talou ding na. Lha khat. Chu tu gei a hi lang si chat thei behseh lou lai. Ta chu chat thei nai vang a chu i din doh ho na. Ahilou le tou ho i bol hin kithing jin ka keng hi na. Ka tham thei lou. Chule, ka dammo sunga ka hahsat dan ho chu, ajeh chu, toilet che jong le kei hi, mi kiling ti ding ham, i koma mi jong le toilet tou thei lou ta na, jun chang tha thei lou ka hi chu, ahivang a chu, insunga thadan tan ti vang a chu, kei ka hi thei lou na. Ahile toilet kiche jong le chu, kigan thei mama kit na, i chang a chu hah hah ji hin. Ahile, ajing lai mun kichat kikin dot dot tabang na. Ahi tia chu, tu gei a mi gipi ji nalai hin na. Tel tua vang mi tam tapon, na tong kho pha na hi. Tel nao tio khat le ni na, ta chu gipi va. Tile, toilet ho kiche jong le chun, tile chun, mi chu hung tete le tina che poi na, jong le chun. Champong ahilou le, haicha ka kichoi ji chu, khat le ni sei le. Ipi ta chu na kichoi ham ti ding, na ma chu. Thing ho, ahan hon, thing ho, chanam ho na, i kichoi jong le phai ti va hi. Chanam ho, thing ho hi, ka kipu jing hin tu gei jong hi. Ahile, toilet ho kiche jong le chun, haicha champong ka kichoi ji chu, mi het lou a ka ti na. Ni khat ni jong chu, ka kichoi min, ipi a chu, na kichoi ham mo ti, ka mo choi choi he ka ti. I kichoi lungnom jep ma chu. Tile mi chu mong mong ding ti na hilou vin na. Kingam jep ji. Kigan thei mong mong in tile tua hi, sem ka sei nom lou thing thing a na. Tile ka sei le, ka lunggel a hung thah lang doh ji tabang na. Ajong le, ti sei dam. A kitoh phat na chu mi dang chih thei na hihen lang na. Phat nong hihen ti chu mi dang het thei na dan ka sei i sei thu hin na. Tua hi, Pathen chu tahsan mo na hi poi, Pathen chun ka thina le kon in huhdoh tan na. Ajeh chu, ka khomi ten jong hing lou ding heta, a koi soh kei ta bou ve. Hospital a pui ding hi thei ta lou, hoila pui ding mo he ta lou na. Hiti khat na chu i nai mo koi jeng u hin. Ahile kei jong tua hi. Theng ma hung kidam lang ngai ta e, kei jong chu ka bah le le thei ta na them them a chun. Lhao tah vang ka che thei nai poi, ahivang a chu. Doctor jong ka kivetsah hin ajeh chu. Doctor jong chu Pathen sim mama hin na. Tua ga sei ding a chu ka khut lang that lou ho, ahilou le. Ka keng that lou, ka mit that lou ho hi. Mi ti sei dam. Pathen chu tahsan lal na hi poi. Tua hi doctor jong kivetsah phat nei ta. Doctor jong chu Pathen sim mama hin na. Senapati jong ka kivetsah ta in na. Ka kivetsah in na le mon. Tua hi lou ho ka, de ni ding gen pi in na. Tua chu kini hin. Tua chu phat thei lou va le. Amo dol a sei chu hi le. Phailang a kivetsah le chun pha he ti na ho chu la. Tua hi. I dinmun hi soh kei u hin na. Phailang a che thei lou ki ji chun. A hoi pen a chun Dimapur hilou le. Guwahati ho chung che hung ngai ding hin na. Na tua lou ka ni hin na. Che kiven tin a hung phat na le chun che ta lou ding na. Abang bang hi a le chun. Kholang ka kivetsah tei tei chu hung ngai ding hin. Ahinla ka mit vang hi mun chom a kivetsah ding ka ti ji chu. Tu gei pha thei lou khat um ta na. Ahile ka khut ka keng hi jingkah se exercise ho ka bol ji hin na. Chi hi, lou chu kini hin, ahivang chu improvement hi a um ta e, ahivang chu ka gel sang a hi hat mo jep na improvement ho hi na. Tile lang sese hi ima ti kit lou hin, lang pang sese hi ka le ti sei dam. Ana lai pen um lou va kha ji na. Ta chu kha ji in tin, ja ji ta mo amen tin. Ahile, i keng ho bang i jit le hung sal ta bang na. Ti a hi. Kikoi sot le khulung le paralyze hong na. Hung thei lam tiang ka kicha jang chu phatia chu ka kivetsah hin. Ahile khat lang a, nga sei ding a, mai ba ho kivetsah ding ahilou le. Ti sei dam mi chu sun lal nei lou pon na. Mi taopi sang a ima thanom ta lunglut ta kitao chu phai ta chu ka kila a, api a Pathen a khel hilou ana. Nang ni taopi mana chu Pathen chu ipi ep ding hilou. Nan chu ka ti na hitabang khat chu hin tin. Kibang soh kei hi a chu ima lunglut a kitao le ta chu ka tao jing hin. Ka sei mana chu kei jong chu Pathen a gahat tah chu ka hi pon na, ka sei bang bang chun. Kei jong chu. Ka jo kham kham a chu ka tao jing hin Pathen. Nang nei phatsah lou le kon phatsah dem na. Phat lou nang ka Pathen nei nang ka tahsan na. Nang nei damsah di ta chu jingkah a pung 6 makhai a pat a ka tao pat chu chat lou a ka tao chu ka hung doh gei ka tao jing hin na. Chan ka hung tao le. Ka khu kan mu le hin sei le khat le chun. Taona Pathen hat mong mong ni ham tia gel mai thei na hi jong le. Tua chu keima ti sei dam ka gel hatna khat chu hin na. Ti chun ni chu ga oi mo nong chai pu in, tu te dia vang hi kichat nong na sap ten trauma ti dam traumatize tam khat ki in. I chang hong ki um ngam lou i nai na. Khat le ni to be a kim lou la ki um thei lou. Ka kom le i chang ai hum ka nong le chun. Ingol ki phu a polang a ni sala amai lou le. In mai te ka ma ta ka ki to ji na. Ta ol ol a hi. I lunggel pa i mai ki chit mai mai ki phatsah lou a le na. Tem haina ding ai, tulai, tela mo chi ka tu ai haina ding ai na. Ka kibol ai ta he tiong chu, ka ga sei nom hi e. Chule mun tina in taopi ho na. Sopi u le nao, chule music he jo talo in taopi a. Ahilou le hung ve ho na. Ni le don ding lou le dai a ding ta in choipi na. Chamo jong kipa thu kasei na. Hichan chu tile chom lama na, katu ho chu kaga sei hin. Cha nangin nei doh be nom um lou le, nasei nom nei doh thei nalai na. Pa me ho na. Na. Tua heu na sei chu, khat, eiho Saikul vel a hin, ihet mai thei u na. Keiho khun Khogol nup kaman niu. Khat, night social kaman niu, night concert kaman niu, achai ni chu hen na. Ama hung lha hin, chi jan langa kile na langa hi, thil atu hi. Ele kipa min, tua asei chu, thil hi kasei le, pham, kalungin ahung kilang doh le le, kasei nom poi ti chu na. Tu seh seh hilou hi kin kaga visit na hi, amasa jong chu, khat, kaga visit na le jan ahi ta na, jia chu jan ahi phat na hi, ama hin, jan a kasei le, kakicha nalai, kalunggel hin, akilang lang jing e ti jia hi, ti chu kana cancel uva, ta tuni hi kan sem hon ahin. Ele na heu thu a, akijah dan chu, khat, kei chun, khat, gang fight ho type ma khu. Mi thilha thum ho chun na, nana lam tin jing u. Dana, kana jai chu. Ichat chu hilou chu kasei ma bang, ijong kasei ta chu na. Nasei chu le, amaho hi lampi ana chiu na. Lampi ana chiu. Cha hi mi ni bou chi hi. Ahile, mi thum kati chu kasei leng. Mi ni hin, in dalang mi ni kahet na. Ahile, kakidal vai kakoma mi khat ding kit chu. Tile, kati jat vala kamom la kisei thei tilou. Ahivanga chu, mi vang chu hi adin chu kahet mong mong hi. Tile, asam sam sao na. Ahile, haucha chu kaga vet lou vanga chu kahet chu mi din chu ka gari kom cha ding hi chu. Ahile, amani, khat teni nung chal chal huna, ajing la lut huna chu. Kiti amani ken chu kakidal phei phei a chu amani nung chal chal hin na. Amani nung chal chal a chu ama hi kanung a na liam kit te, kanung a um kit le. Kan dalha na hung sao thim ta na. Ka bike koma ding hi chu ama chu. Ahile, cha kasei nom kit chu. Kei hin kasei ding ahi, mi masanga story kisim ji chu na. Zomi, gamla mi avo ji ahilou le am nan chu. Thilha toh mi ni kidal ji tin, kana tahsan lou hi, tile. Yam chu hi story na, num na kisei tang kana gel hin in la. Tu chung ka thil to ka gel a la, thil vang mong mong ti chu kahet che nei ta na. Kei long hoi nasa behseh lou mi kana hi in. Ahile khat le nin, thilhan mi avo hin a, thilhan iti mi vo dam to sei na. Enge, thilhan chu hilou mai te, pi hilou mai te, vang chu. Kei katun tin, kasei le chun hallucination hung kakel them e, kati chu, kakicha jong kamuam tang kagel e vanga chu. Khat va kan thei kan thui ta, khat hing di kan thei kan thui ta na tu gei ang. Tu gei chat thei lou kam ja chu. Kalunga mang thei behseh lou na. Ahile tua hi kagel dinga. Alim ho hi, amaho chi kakinapi chu ho hi, alim ho hi, tua hi, kasei doh thei lou chu kiti le ti sei dam. Mang hi di lou na, chu kahet chu kahet thoi vang chu alim hi ti ham, kasei doh thei behseh lou chu, mi kamu na. Ahile khat le iti dan a mi toh kina ni het lou ma ti mai thei chu. Ikidal kah kah le, iti sei dam, tua akigel le, kigel thupi thu na pen a chu koi lim ima kibuipi lou hin na. Ihin na ri bou chu kibuipi hin na. Ahile, chin la ang chu missionary pa in koma, kakidal vang chu, kapen gin ho hi, hichi Somun kiti na. Khu a, chi dukan bol te na, pol te hon ajao. Ahile, chi keiho, khu, keiho in gal jep ma Nepali te hon ajao hin na. Amaho kicha va hung doh nom lou hin. Kiti le, ji le sa ahilou le. Mi, eimi ho, ju le sa ni, kin dalam tang kin mo mai thei pen. Chan kei ta poi lang ho chu na. Amahon ajao hin, amaho vang chu hung doh talou hin. Tile, nasei ma bang chu kei jong direct a chu lampi ni tin chu hipoi na. Kati le ta kei jong chun, ai, hiti le pu phei ring ban kati nalai hin, thil pha bou kagelpi nalai hin na. Lamo chun hita jeng bol a kei jong chun. Kidal mong mong chu ti kiti le, ti sei dam, pasal le pasal ta kimo khet chu hilou na. Kei jong chun, ni kidalpi ti le chun min, os ati mai thei vang a chu. Kidalpi chan jong chu hipoi hin don ding a chu, ei jong, ei bol lou thei lou talou na. Ta kibol thui bou. Hoi ta hang thima kahung pan na chu in bou chu hi ni, kiti le. Chamcha ho kamat na. Tucha ho, thal kahol in bou hin dang a chu tile. Jam doh thei thei jong kibol hung kijam doh bou hin na. In ahung lhun phat na chu. Aya kua hang nge ti ma jong hung kilung hang, hung kihang jep ta chu. Cham ho mang kichoi ta na. Ahile, kakidal peh a chu thing hong kahol hin na. A thing hong kimu jou lou na. Tile, thing kiti le. Missionary pa in chu bong hon suse khan te ta chu gu tho kigen hi chu. Tho thing hong kamat vang kakai doh jou lou hin peh na chu na. Ta chu akap ta bong apeng ta ma ta chu. Kapeng hon le min ja ding ti chu keima idea hin na. Kakang chu, tile kicha val kikap ti di ta na, ti chu. Amani jong chu, kasei na nim cha cha hi hon, sei le ei, i dim ho na. So chan chan bep ma pha hon ni, neo cha cha hi hon na. Amani in toh khat leng jal jal ta bong na. Amani in toh khat leng kipha leng jal jal ta bong khat a chu. Tua sei le tam, hoi ta explain kibol thei lou ta bong khat. I mang thung kilou ji na. Sei chan ho chu, tam kakisuh tu ho chu hi na. Tam kasei. Keiho khu PSC khat in jong sei na. Ku pa na sei chu, thilha hi kana tahsan poi ti ta ma sei na. Keiho khu TSC khat na sei chu. Thilha tahsan lou val ho hin, thilha an mu teng u le na, athi lou le, ahing doh ham ham ve ti khu na. Hitobang chu, athing a sena hitobang chu di dan e ti, ajeh chu, ka lol mi jong chu lha lou hin na. Ka thi pai di phat na gari ka kham hin. Ahile, ken ti sei dam tao dam kiti jong hi, ka nusi nei poi na, ka sei khel le Pathen in ngaidam inte, namo ngaidam inte, ka tahsan behseh lou chu. Eima kibulphu tao chu, okay, ka ti kei na ka sei ding a chu, iti sei dam, ti chu aphai bol le chun Pathen a kitong jeng in na. Ase kibol lou phat na le chun ipi jong, koi koma kitao sah sah ding ham na. Eima kitao ngai jong Pathen kihou thotho chu ka ti ji na. Ahile chun la, Tangkhul ho khoi pui va chu. Tangkhul pa chu tao dam pa kan tahsan na khat hi. Hiti chu ama hin. Ei, tha di got nu he ti chu. Tha di got va, kiti le. A tha got mong mong he, mi a deichat ji va na. A tha got nu he, lampi a tin va tha got nu he ti chu. Mi ni pui mi thum he ti chu na. Khat vang mi cha bol pui bodyguard ni he ti chu ama hin. Ahile. Taona mang pa hin. Asei na. Asei jana tao va, India nan da lut ve ti chu. Kiti le, ama India hung lut ne ti na. In a hung chu a dal jing le. Kei i kipui hung chu kicha diu ran chu. Kiti le jana, ama koma i pui ho chu na. Ama ate lang i phat na jana na, a tho va, nong pa kot ho kiu long khang na. Cha cha ama hin. A tao va, insung a mi ni hung lut ne ta cha ama, insung a dal doh liu dan chu. Ai cha hi. Kei jong a jingkah lang a khu kan het them a hi thu ai doh tin san, ipi na ti ham, ipi na ton ka sei pha va. Mi an ham to so, mi thum ahi in, mi ni ni vo in, mi khat va mi cha bol pui ka ti le. Hung kituh hi chu. Ahile khola man sei to kei sei hung kituh ta na. A kin lama sei chu ka het hi lou na. Mi jana, thi tama ki um pan ki het lou. A tha got nu hin e vang ama, a hat ja na. A hung kitom doh he. Ta sei chu. Ahile, sei dam. Acha pana cha ma chu, ni dang kana tahsan mo ka ti nei lou pi chu. Ma chu. A thu chu hung di nei le na. Tam. Tahsan khat chu kan nei chu ama chu. A chu ti phat na chu. A jing thai, a jing ham thai nang chu ama chu lungtheh dan ta chu, lungtheh vala. Keiho khon phone phone jing a, Sasa chu pha hi tam, ipi ti tam, ta lungtheh theh jing. Bikhat ni na, amun chan ong ding ka hung taopi nom e ta na. Ahile chu ka u te ho, ka loi ho, nao te ho na ka pui va. Ina ve hung taopi kit na, ka in ho chu. Suhtheng ta bang ti dam na, tao le le. Ima tua ima ti ta lou di hi. Khu mu lou hi, ni thum mo, ni ni ho, ahi ta ni hung le. An mu di, ni thum le mu tho tho di ti na. A sei ma ba kei jong, ka tao le. Ani thum ni a kan mu ta chu khu ho jong. Cha ma chu tao da mo hi ma chu mu nu si thei poi chung chu na, ka sei doh nom e. Ahile tua thilha ho chu he. Hem, na kikol tu va chu, nam si vam pi tiam, ana mo. Chong. Ana mo um am. Ka ja ta vang chu, ma chu, chu ba chu nam si hung lou na. Thil iti sei dam, bathroom dunga i ga che le thil khat, ning la tama i che ji le na. Von ho kikoi ho tama i ga che le, hung nam um ji le na. Itabang khat. O, nam thim chu fridge a thil kikoi a tam. Sa ui thim koi le, thil fridge a koi le, anam hung, ga dap tama mu le na. Itabang khat hung um in. Amo kama kema chu nam thim thim tabang khat na. A chu ha nam chu, nam si lou a, na sip na liu ho chu di lou na. Anam ho chu ipi ti kisei dam ka sei thei po. A thu nam ho chu ga hi lou na. Nam bang chu nam khat nam si ti ta nge na nge. Neo neo chu um na. Lai, ite ka lol ami nong chu ite ham. Tu gei hi ka lungmin a mang thei lou chu. Khu ka mu thang chu, lai lai hi, ta ka bol bol mi ipi ti pa ta na bol jam tin. A ta tu no chu, a tu pa nam thim tha ka ja chu. Iti pa chu mang lou na. Lai tham nong chu, be dan ding a ka gel ji chu, ta chu. Chanam ho ka nu ji na, pi pi lou nam ti hon chu ka nu ji a ta chu. Man na ding a ka kibol bol ji. Hi ba chu, hoi tai be na chu um ta lou na. Chan khat a chu nom min. Nam vang chu them khat khat chu. A nam e ti de jing in na. A bon a hoi ta ka da lou vang chu. Ahile tua, na lol na mi o chu. Phem gari na tol peh chu na. Gari ka tol. Khat pa hin. Ava a kal doh ni ha nam. A kal doh ka het lou na. A kum jong ta ka het lou. Ta chu ka lol kimi vang chu ka het chu. Ava chu ka lol mi pa vang hi a du lang pa ko ye ti ka het chu phem tu le. Item ka toh kha cha lou va chu mi sun chep chu la ta chu im khat ti se su na lang gi thim ta ma ka het chu. Te mi chu ka mu lou vang a chu, ka vet lou chu, ka lung vet lou chu. Gari kan tol khat pa lang mola vei ta bang na. Mola kivem pe ka he sei thei ta poi na. Mola kiti le ka jo, ka sei khel mai thei mol hei khao ta bang khan ai vei na. Ti khat chu um tin. Ta lang se si tu ya hi, a vei na lang se chat thei lou na. Ti khat na chu tong hi. I tha ta i jit le chun kiji thei che vang thil gi khat in dop ma le. I le ko la tin chu khan tin so ta kharan ji na. Ta chu um tin ha ha tu. Gari chu, kin kana ja dan a chu. Gari chu nan kisot lhung thua na. I lo pi na chu. Na nga, na hung, na ga lhun dan a kisei chu. Ka inko te jong hin gari kin ajah u hi chu. Na tol tho na. Ka inko te jong ka kou vang amon jah lou vang gari kin ajah u hi chu tile. Ka palin ho ka kou ho amon jah lou na. Icha chai gari tol ham mo ti na. Ka tol hung le, ka lhun pepe mo ti jao hi chu le. Ka kou pepe a chu. Ka nu le ka pa na mu pan pan le. Ngol ling hun kiti le. Ka kisen to ka kipen ja ma ni ipi ti a tam na. Mo ngol ling hun a. Gari chu la. Ka sot tho lou he. Ka tol hat na lou lou na. Ti le ke he Yezdi Jawa ho ya na. Gear hung 6 gei um chu. Gari kitol hat to chu 5 minutes sam ke te bo gear hung chu vang chu. Ka auto lou te. Hina te te ding a chu na. Kicha val le tai ta chu. Kimo jam jing in chu. Lhun phat phat di kiti a chu kijam jing. Gari vang sot tho vang chu hina sai poi. Kitam kham, kisai val le ka lian tho ti te bang di dan hi. Chu, jong kicha val na. Ale amun chu. Tua nangin bo na tu hi, hi jing hei, tu tila ana gim nei tho am? Tua hi an seu le chun ken kan het be lou na. Gamleng hon jong sei ji va na. Ala ho, akitu ji na. Ala gari jong hi, a cement mo ji tiu chu. Gari jong i tolai mun a hung se dan ji ta bang na. Ahilou le gamleng hon jong amu ji u, ema chu, kei bang a chu i suboi lou na. Le khat le ni jong chun, gari a ti le, akitu pa in mi akimu na. Mi anu si le ti ta bang, sa sai ji u, chu vang chu chu ti le, keiman, mi seina ka jai bou na, keiman, ka tu mong mong chu ta poi. Kei chun, ka tu khat behseh lou na. Ka tu nia chu, direct ka kikhat jeng u chu jeng in. Mi bang a chu gal mu chu ka bol kha lou na. First time chu kei lai mun chu. Zo a kan jot pa hana yang chu ka den amun chu ka ga vet le. Ka jat thia thu jeng chu. A kom hom lai ka khat me to, kian su ung kum kom ana. Kom hom lai kom chu. Lai pa na chu olo la in jui pan. Te le. Hung kipan nei te mo. Anung kan jui chu na. First amani nung kan jui jo he. Amani i pe lou ya chu na. Wa, chilang gei hu amani nung nan jui jo na. Ka olo la kan jui chu. South thim pi kan jui pa jong ka lunghang thim na. Ai bang chu mi horon me dan to to na bol ding jong chu ti sei dan mi kinuisi tong kikilou. Ahile, amon jong sai ipi lou ya jong ka lunghang thim na. Ahile nikhat ni ka pan gu thim an sei. Boi chen lang ngaidam na thum de he ti chu. Ka nu le me cha bui ta lou de ti na. Thei nge ka thum de ka ti, ka chin ten ka pa la na din din sei de he ti ja chu. Ka in mai ba mi pula kipo do khang ngam lou na. Ka in mai ba chu ka din jan jong kipo jit ta lou he. Khu jin le ka in ko te khum tu ma chu na. Bol hong room a mo le chi chu jing. Ahile ka sei mo ko ma jong. No na kisukha mai thei u. Ahile na bui mai thei u na. Kei jong ka kisukha ta e. Jong tu gen ka tho yo ta pon. Tang ka chat thei pon. Ka kichang ka kichan na. Ka bol khel ma lungset ta nei ngaidam vin. Ahinla kei jong chun thilpha ka gel hin no pu ding. Lampi a kian ni chi ji va chu lungset na chu. Pu phai ding ka ti nei bou vin. Ahinla no sai ni be lou va. Sai ni pi lou ji va chu ka khal tan gut va sai ka ga. Kei ka lhai masat gut le nitin ji va lam hla ka lhai la ya chu na. Ka lunghang a lampi ni mu thei lou ham. Khun ja lou ham ta ka kisen nei bou vin na. Kei jong thing ben a sei ding chu no nuisi nang ka sei poi. Ahinla. Ken jong no chu vang pu ding ka ti nei ve na. Pu ding kilhon khom ding ka ti nei bou ve, lungset na gari a chun tou khom te ta ka sei nei bou ve, ka bol khel ma ni ngaidam vin na. Ta ka sei tin. No ma mo na mo tho ve ka ti chu. Ka pa ni ti ngaidam na thum am ta le tung ka thum ve ka ti le. Chu di lou re na tha thum de te vang a chu. Ka ma tu sei le. Ka mo lou na kum chu kicha lou mi ki na. Thiri ngo ngap mo ka he ke chu. Ta chu, ahi, adi ka sei he. Adang ka sei diam he ta ka sei le. Ka pa chu ngaidam a ka thum hin na. Ka pa chu mi a cha khat hi a chu lungset a chu. Ka cha thi sang in ti khat na chu hoilai lam ngaidam a ka thum ka he ta pom nong ka chi le kilo mi na ka pa hi. Pa chu kei ko ma mang sei do ta pon. Hi chan a chu tem. Lou hong ka la ve thing sen kisei le. Ka pa mi sol va ji ngai lou ka la so chu sai ku la hoilai lam na. A khat cha ka ni lou he ke. Bol bol he men ka tahsan poi. Na bol na nang no ring a, ka tahsan lou chu kan lou ding hin na. Tao ma ka kima na, keima lunggil ta ka kitao le phai ta ma chang bol he vin ka til hin. Na ka pa te chu lungset val le ang chu lou hong ka la mai thei na. Le gu thim thim a chu i nupi diu ham a bol le ma ke ta poi vang chu keima het na vang chu na. Kan ku te lou lang ka tham lou he. Chu tahsan mo na kan ahi pon na. Tao na keima na thupi ta kibol le ta chu ka jo lou le ka thi le kichai. Ka hin le ka hin ta ka kigel le. Pathen lungset na tua hi. Kichat nong kinei vang chun, chuti gel a kichat nong chu kinei ta pon na. Ka ga sei nom khat vang chu, kho ka mu thei lou chu, ni nga ni gup mong lhing a lang, hapta khat lhing le vang. Ka ngol doh mai thei ji chu. Ka pum mu thei ta lou, aban le. Kho kimu lou phat na chu, i lungmit chun ama bou se mu tan na. Ani thum gel ta chu ka ngol doh u liu he. Hapta khat hung chi le vang hin. Ti kingol pe hi ong le chem khat vang chu kigan thei ding na. Vang sin kitu mai thei nang ka gel tho. Tua na khum mu chu, taona na kiman cha cha chu na mu tam ha? Taona kiman cha hi, a min ka ting di lou na. Ipi te ka mu han tin le, window ka mu va chu ka khum mu thei lou long kan khe lou e. Ka hung kigel lou na, khu ka mu ta ka kiti ta chu. Ka hung ha le le le. Khu ka mu pa ka kipa val na. Cha he ve khat ni kipa thu ka sia cha ka din doh a. Ka kiang hong ta ka bol vang vang chu chat thei lou te. Chat chu chat ai vang chu. Sap ten numbness ti dam na. Nam tama chu thil a het thei lou chu ka siung le hin. A nat lou chu. Le da bal ji chom na mi jingkal matah mi da mong mong January lai ho lang bu khen het ding hin na. Ema chu sangkhol toh ka bon a ka kisuk la ta chu kulpit lang ho na. Ka tao jeng hin. Khong din doh ai ka khut ol ta ka jit le le. Ema chu ka khut hi hai cha thil ka het ta na. Ka ga vet le ka naonu lut chan in. Khut an hon chan hi hon khut chu ka ui pi thi ta tu ga ti ta ma na chu na. Khut an hon chan le ka nu le ka pa lungdong hon a. Kio kho houin le ka inu ka ma gamla hin na. Ka nu le ka pa hung to to ka tu chan in la chu. Kon hung pui dan am ho na chu. Jingkal langa hi ong. Ka naote ni hung, ka nu le ka pa jeep sia na. I hung thau chu. Gari a hung thau va cha chu. Kha cha hung hi vin chi ta vin ne. Kon ni kil dem ne ka ti cha mong chu. Kon ni kil dem ai da lo na. Ema chu. Ni sang su na ka naote lung the va chu. Hung bet jiu le kilom chu ka gel dan a hi na. Cha chu. Chom khat va hi ka hung tao chu hung pha ta kiti le. Khu ka mu va chu ka ha mu lou lai hi. Ka ha long le ka ha thei lou na. Ai va chu cha ka lunggel hung kilham pan ta chu kiti le. Mi hung kimu thei ta na. A ban chu jing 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 ta chu a jin na chu lunggel hung chu chavei chi am chu la kihe lou na. A jing jing ka la chu chi hung kitao cha ya. In ka hung lhun a chu bu ka neh ngam ta lou chu ji chu ka neh le ka lu le ka thi di di ya chu. Ahile, ka na ang chu, ka hai doh thei ji lou chu, bu ka neh po po le ta chu. Ki neh ngam to le va ta na, hoi ta ka kiman na. Ka neh le chun, themkhat hung lut pan ta na. Va chu, bu mo mo ki neh nom lou, ka inkote nam fu nam fai ni asa o. Hoi ta chu, bol themkhat chu, ka neh doh na. Cha ka na cha ban ban a hung pha. Tem i ong i lung hung ngam jep jep ta na. Le jan a hung hat long len. Chuma va ong kichi le tu la kichi ngam ta na. Tu gei a vang hi, ka nu le ka pa ho, ka naote, ka insung mi ho hin. Polanga mei ting ka ngah lou lai u hi. Jan mei sal ka ti ji uva na. Hita chu. Jan uicha hung ham le. Ija, kisan ja chum ta chu. Kipat lan mong kithau va. Ahile ka hung khah doh le mong i topi va ta chu. Ka mut lha gei ta i nga jiu na. Ka mut lha phat ta i dalha bep jiu ta chu. Tu lhang a ka mut ji uva na hita chu. Chi jan incident chu. Na vangset ji hinte, ahilou le suhkhel na nei ji hintem? Ipi suhkhel na nei dan a na ki. Khat le ni chun asei e. Suhkhel na nei hin ta ta, nan chu na, suhkhel nei pam ta, ju don hin a ta tiu tam tam chu. Ahile, ka ga sei nom chu, kei, ka hina mama chu. Ka neo a pat a hi, thing thing sei nge, ju kiti hi, ju kang le, ju san hi le, beer hi le pi le. Drop khat ka ti kha lou lai na, tuni gei. Phamong khan phamong leng, nisa kiti mong mong tong kha lou ka hi. Le, talap gei tu gei chang kha ne kha lou lai ka hi na. Jalda kiti ka ne kha lou lai hi. Biri kiti ka chep kha lou e vang a chu. Ai chi mana chu, kei chu ka ga, no, mi chom to sang a chu, ga sang jep gei ka ti lou pi chu. College ka kai lai jong, master ka bol lai jong, room a ka lou han ju don ji chom nan chu. Mi mama kigel a ka ti ji chu na. Ka loi ka pa ka ga sumin sin oi poi na. Ka loi ka pa in don, don cha pa nung ka hi. Nung le, ka don lou pa le kho poi ka ti na. Ta chu ba mi ga khen tu mong mong ka hi poi ka hi. Ahile, suhkhel nei na ti chu, a hoi, a hoi na. Mi, ka kigel chu ka, Pathen ka mang ka ta ka, ipi ka suhkhel am na. Ju don la ka ipon, mi toh kidel le ka ipon. Ahile ju kham a lampi a in ting te ni u chu na. Mi ni ju kham a lampi a in tin hun chu. Lighter hol hun na. Amani ho chunga chu thei chu, a sim mong mong kigel ka ti na. Ju kham mong mong kibol di ti, amani kibol di, kibol di kei chu. Va chu. Ta nung pan sei khat, ka kipa ta khat chu. Khat le ni chun, Pathen a hat nin, sa, Pathen lhasam di ati le, ong, i khunum lou chu, ong. Ipi si kibol ham na. Henge mi bang chu, nisa an ngola taona ka mai lou vang chu. Ipi si ka bol tam ti khat i lunga hum chu. Le ga sei dinga chu chini ka sei ta chu la na introduction a chu. Ka ga chi in orphanage. A jing le orphanage visit di ka he ka ti chu. A sei dinga orphanage ka ga visit chu a sei lou chu thil pha he chu nam dan chu. Kum sia kan bol khat ni a ka ga visit nom kit chu. Ahile. Ai chi bol na ka chi nom hi ja chu thil sei ta lou chu nam dan chu. Le ka hung kiliang chu. Chi sei dam. Jung kan don hi lou pi chu. Ta long kan kiman tho tho chu na. Ahile. Na visionary pan sei chu na. Ni pa la, a lhasam kigel hi, na ha ja, nan chu, na dei ji va, na challenge a, attack na bol u ahi ti chu. Henge kei chu Pathen a ka hat mong mong in van le lei chu nu sang ka ga leng doh ka ti lou pi chu vang a chu. Chu ka kipan khat ipi chu. Ami u sin na lhasam e ti le kei khunum ta lou chu ka ti le. Lhasam ki lhasam na ve ta jong le iti sei dam. I gan thei lai ta, i lungneo lai ta, min tan sei sei le na. Lunggel chu nom ta lou chu. Le khan, sa gollhang hat ne, mi pha ne ti le. Kichapang pa chan chu lunggel nom mai chu, thil hi apha khat um a na. Ai, ta i gan thei lai ta le. Tam, angol pen, khosung a ta mi mo pen in se pang kipa hi chu na, che pang khat na chu. Che, nge ka bol khel chu nante keima helou min jong, ka ti le. Ni helou a ka bol khel chu mai thei nante jong le. Hilai la vang chu, i chan chan a suhkhel na, bol khel vang chu ka nei behseh lou a ka gel e ke. Tulai di hi gari i to la accident khat i to jong le na. Ju don lou khat jong chun atu ahi jongle. A ju don jeh hinte ti public. Chu public lunggel chu na, chu lunggel na. Hung hi le. Chu ahi jing taboi tulai chu. Ahile na ho. Tua khat thilha ho chu. Iti phat na chu thilha ahi nan hetdoh ham? Kan hetdoh na hi, sunga in seu na. Vel ni pansai sunga in seu hi, vel khat in seu a hi, ka ga pho cha hi, thip cha ding hun chu ama ni hi na. Chai mi ni na lai chu, khat pa hi ka mu, khat pa hi ka kidal peh ba vo ka mu hi. Ba ka mu ba ama hi ma cha bol lou chu na. Ahile, thilha hi kan hetdoh na ding hi, ipi ti ham tile. Sunga vel khat in seu a hi ka het lou lai chu. Ka lunghang a ka kum lha chu, glove ka kilah doh. Helmet ka kilah doh, mi dap lai hi ka kichun lum pen hi chu. Helmet ho ka lah doh a, ka ga kholel ka mu talou. Chai ka hung le hung doh a, glove ka kitoh a, gari kan tol a sung ang sia ka tim lung kilim a pan ahi na. Ni hi talou ka gel pan ahi, ka hung jam gun hi. Ka hung jam pan le, aman in dal pe pe ni na. Sung ang kisia ka tim lung kilip chu tiam. Koi ong na ro tama hum gu chu. Ka tim lung kilim a ka ul chim hung kai tama um na. Ka jun hung so tama hum chu. Ta ka tim lung kilip ka kin mai ven chila pan a chu. Mi te pon te, ti chu ka het ba hung, ka hung kichat val ta na, cha pan a mi lou te ka het nei ta na. Ahile, ka jam a in dal hun a, i bike ka tol vang a, in dal pha pha i hun chu na. Cha pan a chu, chi vang mi hi mong mong ta poi ti chu, hai ta chu, ka het nei ta. Na lunggel lung kikhel hut jing e. Ka lunggel kikhel dan chu, ka gari tol chu hat thei lou ka gel le te. Chu ma ka he vang a chu na. Le, henge lampi chu, pakar chat ka hi lou pi, kangre ni vang chu, i kicha pha na chu kimo to le tai. Ka vang bon pha a, ka len mang ka ti le, ka lhai lha lou chu. Ka don thu di ding na, koma ka chun jong chu na. Ka lha su di ding he vang a chu. Hichan a ka tol vang chu gari chu hat lou lai ka gel chu. Ka kicha val a chu na, hat che ka ti na lai, ka gel a chu. Na kisat tu va, amo na ga sat na cham hu abo, khum jong abo na ti chu. Ama chu na sat kha e ipi ti. Ka kisei le, khum koma ma ding hi ana. Hai ta chu, ka mo sat chang chu tai. Ani na ka mat ni na cham chu na. Ka sat le. Chule khum chu bong ti nei lou na, khum chu hung leng doh ka ti u chu, khum chu ta sunga kingap pa chu na, leng doh cham mong chu, bong hai leng mang khe loi vang chu tu gai, ka inkote mun mu tu lam khe ta lou na. A cham kon bu phom phat na khe ta lou na. Ama chu ka sa mang ka sa khai ka ti hi chu, masanga ding hi a chu, anunga ding le sei thei a na. Ala khum toh ka sat tha vang khum chu ting diom ka ti vang a, jinga khum ka sat kha nong kivel la um lou na. Ahivang a, rice mill a ding pa tu cha ka tu pa chu ka tu um ka ti a ka na vei tho na. Rice mill tu ka dak vang um dan na lai. Ko cha jinga mi ni thum a kho kimu lou chu kun sim phat tam khe ta lou na. Ko le ho ta vang ko lou tu ka dak um dan na lai ka vei dan na. E kha na tu chai chai a chu. Na lunggel ho ahilou le na mang ho tabang a hung kila ji ni nam? Tum hala chu, nilhah ni chu tile, mu thei lou lou a hinkho ka man tai na. First day nilhah, ajing, nilhah gei ho chu mu thei lou lou a hinkho ka man tile. Ka mu jong le, ka hung kin kha ai ta chu mu thei la kam le, ka lim jong hi dup lha lou ai tai na. Chu mu thei ta lou pa na chu, kimu lou pa ai ta sa chu mu nom na, mai kicha kimu thei lou pa ai ta sa lal tai le. Hiche nilhah khat nilhah ni mi jong cho jeng sun a jan a mi cho phat na chu, mi chang khe thei ta lou jing lhah thai la chu ka mu chu. Tam ka mang ham a tam khe lou ta chu, hung mo ma mi ka het na. Ta chu, ahung ve, ahung ne tam ta chun na ro ne kitu tu ve ka ti chu, ka lou ka do lou vai tai na. Kitu tu ve ka ti lou tai. Ahile, ajing thai lhah lang dung ho ang chu, uicha ni dal ji chu. I dal cha chu lou. Uicha ni hin i jui le le tabang na. Ahivang a chu, ka che mang a mun chom lang pe ka che mang ka ti le. Ka ga khe le ka mu mu tabang i dal no vang a chu. Ka che nu sa ka mu chu. Ti le. Nga sei ding a chu la pan a chu mun khat a ka pot dong le. Amani anum ka tabang na. Ta chu um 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 jing a ni thum ni li jang ta chu um ni ka um jing na. Ahile. Jan hi, jan lhah nge lang chu, ka koma um mi khat na, ni te khat na, ka koma gi chu. Jan lhah chu le na. Ka koma gi e mang chu. Jan a, amang si chu, amang si tu hung peng khang keu chu ka hung kin na. He ni ta ka tho le mang chu, he ta ha pi lang peng tin ka tho khang, pi tiam ka ti le. Uicha ni in, na pe de de in, chama sat, na sat gun ti chun, na kidal le le ve ti chu. Ai ta chu, kiong chun sunga ka se gut le, ka se thei lou pa ka hung kin kha he, ka hung pen kha he ti chu. Ta chu, nang na dal le le gu e ti na. Le jan lhah ta chu, ka hung cha chu, chi chu so ta chu pung khat makhai ho hi na. Light mi chat kin hi chu. Ei lunggel ngum kit ta lou na, hi ta chu. Neo nia chu, thang so lunggel chu, kipan pe pe ta bang na. La sei ding a. Ni sa ni khat so, ta an nga ve, ani le kipan pe kit ta bang, ki um le le ji hin na. Ama chu sot ta ka kichat na ma, ka sei doh lou he, mi ka su gim val tan na. Ka kho tiang, ka loi ka pai ho mi, a gim lou um ta lou phat na. Chu ei thei chan a yo hi. A lampi pi kibol ding, thu ha ding teo ka gel na. Mi kha su, mi na to boi ta na. Mi lal gam ta school a kai chapang chi gam ta na. Le, eini nu ta sei chu, ama nu sei do da le chun kho ka sa lo ding na. He ka bang mu si ne ti le pa ding ama. U chani na da le le, na pet gun tin in a ve le le ti le chun. Jan to mai le pung khat makhai lang ni na. Ele, lai ma thi ki chu chi pet ta chu. Ele, tem ka ui chau te niu na. Ta cha pen ni le ki jang chu lunggel ja chu ma hom kit na. Chu chu hi din. Tu, a chu, tu la he ka ham ka mu be te lo pi chu. Mang ho na, mang si be te lo pi chu. Uicha vang hi i manga ho, i manga kimu hi apha vang hi lo ya na. Hi ta chu sei ji va na. Te vang ka het lo na. A sei to ba le chi chui chu. Ai ta le, toilet no kiching le jana na, mi ka kinga sa na. Tu cha champong ka kichoi na. Ta kai ma ka tau ya ta ko mi. Ai le video jong hung sao jep ta na. Tu video vang hin kisem ta hin te. Heu ga sei le chun na. Chulai ka u te khat ka ga don tin le. Tu se se hi lo chu na heta na thil tu hi. Thil tam ta gim ne ta na tu e tu chu. 2018 ang na. Khat kana to a. A cho cho 17 na sei thei ma no video sa wa le ti le chun okay ho to lo na. Ta video vang sao jep tan. Tua i um khat tia audience ho na, viewers ho. Na ngainom ding ba hi le pha khat ting le na ha. Kija lo na sim thei kit he. Heu un jong a sei ta in tua hi a chi chi na ting go le kiphu le le la he na. A lunggel jong hahsa tua hi tahsa lama jong hahsa na thu hi chi lungset in taona na gel doh chi u te ti chu, ka hung taona he. Ele cha chan chu tan te tuni video jong o. Kipa me o le.